Rares sont les psaumes où la joie simple du nom de Dieu retentit avec une évidence telle que tout commentaire court le risque d'en altérer la simplicité. Tel est le cas du psaume 8, pourtant, où Dieu se fait présence intelligible dans la grandeur de sa création, comme dans un bouquet aux multiples épis. C'est tout à la fois la magnificence de la création et le chant du monde que les mots célèbrent tour à tour, vassaux de la beauté et devanciers d'une gratitude qui éclate en cris de joie à l'oreille des enfants. Jusqu'aux cieux, ta splendeur est chantée. Quelles que soient les racines hymniques de ce psaume 8, que les spécialistes vont quelquefois chercher très loin dans la tradition profane des plus anciens textes qui ont inspiré Israël, elle nous parle d'une enfance émerveillée devant une grandeur qui dilate l'espérance et réduit l'être à la dimension cosmique de l'infiniment petit. Avoir ton ciel, ouvrage de tes doigts. Verset 4. Qu'est-ce que l'homme pour que tu penses à lui? La question nous interpelle et dans sa naïveté dévoile la gratuité de l'amour de Dieu, le soin qu'il prend de chacun de nous et le devoir de reconnaissance simple et filiale que nous avons à son égard. Nous sommes bien loin de l'angoisse qui saisit le poète Blaise Pascal au seuil de l'éternité et qui le jette dans ce vertige du vide, d'où les traces du psaume 8 ne sont pas absentes. Qu'est-ce que l'homme dans la nature? Un néant à l'égard de l'infini, un tout à l'égard du néant, un milieu entre rien et tout, infiniment éloigné de comprendre les extrêmes, la fin des choses et leurs principes sont pour lui invinciblement cachés dans un secret impénétrable, également incapable de voir le néant d'où il est tiré, et l'infini où il est englouti. Dieu est de nature plus à même, qui amène que la peur qui suscite nos larmes et nos interrogations. Et ce psaume répond à la nuit par la beauté des étoiles et la montée du jour.